Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Wage wuku 3, tanggal 7 Mei, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Desa Adat Batur ngamargiang upacara ngruak ring tanggal 4 Mei warsa 2026. Pawangunan cihna Batur Let kamargiang pinaka edan 100 warsa rarud Batur sane pacang kapikelingin krama adat Batur ring Agustus sane jagi rauh. Titik nol Batur Let inggih punika genah eks Meru Tumpang 11 Pura Ulun Danu Batur ring Desa Batur. Sadurung warsa 1926, genah inucap kacumpuin pinaka pusat permukiman Desa Batur Let sadurung warsa inucap. Inggian wewidangan inucap magenah ring barat daya Gunung Batur ring Kaldera Batur, Desa Adat Batur, Kintamani, Bangli. Ring bulan Agustus warsa 1926, Gunung Batur meletus tur mendem permukiman Desa Adat Batur Let, sinarengan sareng Pura Ulun Danu Batur tur pusat publik lianan. Lianan punika, kramane ngungsi sareng piranti-piranti sane pingit tur madue kapruan, kantos marelokasi ring genah anyar ring Desa Adat Batur sane mangkin. Pamucuk Desa Adat Batur, Jero Gede Duuran Batur maosang, penetapan titik nol wantah asil pamargin sane muatang galah, tambih sia warsa, daweg warsa 2017, ngabungang kalih metode, metode ilmiah nglintangin data dokumentasi foto jaman Belanda, tur pendekatan spiritual, antuk mastikayang kaaslian genah Meru Tumpang 11 sane dados utamaning sangaskara Batur duke nguni. Cihna marupa palinggih padmasana miwah bebaturan leluhur Batur. Cihna inucap kaaptiang sida pinaka sarana pangweruhan indik kapruan Batur. Pungkuran, para panglantur bangsa mangdane madue tetujon antuk nguningayang kapruannyane. Cihna kawangun marupa palinggih padmasana miwah bebaturan. Manggala prawartaka 100 tahun rarud Batur, Guru Nengah Santika ngawewehin, genah puniki pinaka upasaksi erupsi duk warsa 1926, puncak pikiling kapruan puniki pacang kamargiang tanggal 3 Agustus, tur nyabran warsa pacang kapikilingin ring bulan Agustus, tanggal 2 kantos 8 Agustus. Asapunika taler, Kepala Seksi Balai KSDA Wilayah 2 Bali, Danang Wijayanto maosang, paiketan dane pacang nyokong pangupaya saking Desa Adat Batur antuk ngwangun cihna inucap. Humas Batur nguningayang. Pamiarsa, nyanggra Hari Raya Waisak 2570 Buddhist Era sane pacang mamargi ring Candi Borobudur, Jawa Tengah, tanggal 30 Mei, Brahma Vihara Arama ring Banjar Tegeha, Kecamatan Banjar Buleleng, sampun ngawit mapidabdab sajeroning nyanggra pangrauh dasaan biku Thailand miwah Indonesia. Kahanan sajeroning nyanggra pangrauh Hari Raya Waisak sampun karasayang ring Brahma Vihara Arama, Banjar Tegeha, Kecamatan Banjar Buleleng. Sawatara pangurus wihara sareng umat Buddha sampun masang umbul-umbul saha mersihang genah pangubaktian. Tanggal 8 Mei, 50 biku saking Thailand miwah nem biku saking Indonesia kauningin pacang rauh ring Brahma Vihara Arama. Pangrauh para biku inucap pinaka pahan parikrama Indonesian Walk for Peace 2026, tur pacang kamargiang acara puja bersama sapisanan peresmian patung Buddha Parinibbana ring wihara. Raris ring tanggal 9 Mei, pamargan para biku pacang kabungkah resmi olih Wakil Menteri Agama Republik Indonesia, Romo R. Muhammad Syafi, nuju Candi Borobudur. Manut Biku Kemaviru Thera, para biku pacang mamargi nuju Borobudur antuk doh 30 kilometer nyabran rahina. Tios dados genah utamaning umat Buddha ring Buleleng, Brahma Vihara Arama taler dados pangawit ring pamargan spiritual nuju puncak pikiling Waisak Nasional warsa 2026, magenah ring Candi Borobudur. Yasri Yuli, Bali TV. Indik kaluihan Pantai Kedonganan. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 08123912361. Luh, Luh. Wah, Nyai bengong kan? Oh, aké ngerti, Bu. Amun seorang perempuan, seorang istri melamun, isi dompetnya pasti KTP, rogen. Beli, awaké hanya belajar lebih tenang menikmati hidup dengan proses tanpa harus protes. Loh, hidup itu adalah sebuah perjalanan, bukan perbandingan. Maka jangan pernah kamu bandingkan prosesmu dengan orang lain, karena kita berdiri di bumi yang sama dengan takdir yang berbeda. Oh, ené bertakdir awaké nganten jak beli, sing ya proses tapi stres. Wah, mula aku Nyai. Pede ya, Nyai. Ah, ini pijetang lu. Sakit lagi awak-awaké. Apa? Mapijat kéto? Oh, mapijat. Ba Wayan cai di rumah matajen matuakan. Jani subané gelem kéné awaké né makatang, oh, awaké né makatang. Awaké sing kodat, awaké sing idang awak kenjang, sing idang mijat. Loh, beli pergi karena tugas, pulang demi beras. Itu wajar, tapi menyerah bukanlah jalan keluar. Semengan koné ngopi, koné ngamah, waktu ini ceramah, jadi kayak presiden. Cuma sebelum lagi sih, kita awaké. Né kéné, Be. Kéné-kéné né awaké makatang, awaké be madati ngencanang dongkang ini. Oh, kadén timpalné jani makatang. Ngajak ke sai-sai di rurungé Wayan. Ini, ayo kemé jalan pijetanné lo. Ini sih ya pijetan awaké jalan beli. Lengisé ané jalan. Wah, sing lengis ninian ané ngorek tempe semangat aja kangon. Melang saya beli ngomong, ini madan minyak ganapati. Aduh, sudah lo, beseger beli lo. Memelan nih. Memelan, jangan ngerti khasiat lengisin. Apa nih khasiat lengisin lo? Coba tinggalin. Nih di HP nih, nah ada beli. Nak liu khasiatnya nih, beli berarti nak nganggon minyak ganapati adané beli. Meringankan apa adané nih, kaki terkilir, keseleo, rematik, pegel linu, pilek, kesemutan, bangkiang sakit, pokoknya magenep khasiatné nih. Nih, mana lagi, Je? Niki sing nakon apa naki? Awaké sing ketakonan. Jadi awaké sehat. Jadi awaké kita nyai di kamar ini. Meh, aku asingnya. Singnya, Nyai. Pamiarsa, kawéntenan Pantai Kedonganan Badung rauh mangkin sampun sayan luih. Sadurungnyané naenin viral sangkaning akéhnyané lu kiriman, ring genah wisata kuliner pesisir puniki kapanggih sampun bersih tur sayaga nyanggra pangrauh wisatawan. Asapuniki kahanan ring Pantai Kedonganan, Kuta Selatan Badung, bias putih sané bersih nénten kapanggih lu plastik utawi carang kayu sané nyemerin pasisiné. Kawéntenan lu kiriman sané naenin kapanggih, ketah kapanggih nyabran warsa. Sakéwanten, ngranjing ring bulan Mei, kahanan alam sampun sayan becik, napi malih uratian krama miwah angga pariwisata sajeroning ngemit palemahan sayan becik. Wayan Antara, pangelola restoran ring sisin Pantai Kedonganan, sané kapanggih olih tim liputan Bali TV maosang, kahanan Pantai Kedonganan sampun sayan bersih tur luih sakadi jati mula. Sadurungnyané, kauningin wénten lu mawinan anginé baret tur lu kiriman. Samian baga kramané, utamannyané sané nglimbak ring widang pariwisata, setata mautsaha gotong royong antuk ngemit kabersihan Pantai Kedonganan. Saking pangelola miwah krama irika nugesang, yéning kabersihan Pantai Kedonganan dados prioritas utama, utsaha nampénin lu raja kamargiang nyabran rahina, nglintangin jadwal sané sampun katetapang, sajeroning mastikayang rasa nyaman tur aman wisatawan sané rauh antuk ngaksiang sunset, sinami numbas ajengan khas Kedonganan. Selaku Pelaku masyarakat, apalagi yang bergerak di bidang pariwisata ini, selalu bekerja keras, selalu bergotong royong untuk menjaga lingkungan kita, pantai kita, karena kita juga sangat, apa namanya itu, sangat peduli terhadap lingkungan kita, apalagi pantai kita ini adalah salah satu yang memberikan berkah buat kita. Nah, sekarang teman-teman bisa menyaksikan. Nah, ini kan bukan hoax, bukan apa ya, kita bukan membiarkan dan lain sebagainya. Saya bilang tadi ini musiman. Nah, sekarang musim sudah bagus, pantai kita indah kembali ya. Sami pinaka mayadnya Bali kelok tah ka dura negara. Sami saantukan taksu. Sing ja malu, nyén sujatiné adan I Luhé, terus terang beli. Beli ngengsap pangadi, tresnan beliné nganti mati. Di kala peteng lan dingin, kabute di. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, sesolahan kecak sampun katah kasaksiang wisatawan ring Bali. Sakéwanten rauh mangkin, wénten sesolahan kecak Sang Hyang Api sané kasolahang majeng wisatawan olih Désa Adat Batubulan, Gianyar. Sesolahan kecak Sang Hyang Api puniki wantah asiki ring Bali, mawinan ketanyané kecak ngunggahang cerita Ramayana, sakéwanten ring Pura Puseh, Désa Adat Batubulan, mabinayan, kanan pinggih tur klasik Bali kantun kalimbakang. Sesolahan kecak kasolahang majeng turis daweg warsa 2026 bulan Januari, antuk galah siki tengan jam. Sesolahan kamargiang ring jaba Pura Puseh, Batubulan, ngawit galah 6 kantos tengah 8 wengi. Sesolahan kadulurin antuk tokoh Déwi Sita kapandung Rahwana, kanan genah tur dekorasinyané mabinayan. Désa Adat Batubulan nyuguhang kaagungan gapura Pura Puseh klasik antuk nguningayang wisatawan ring kahanan Baliné nguni. Kawéntenan 28 obor anggén sunar pinaka ciri khas kecak. Ring sesolahan inucap nénten nganggén sound system. Wusan sesolahan kecak Ramayana, wau kasolahan kalih pragina Sang Hyang Dedari, cihna sesuunan krama Batubulan, kalih pragina kasiratin tirta olih pamangku pura kantos karauhan. Wusan punika, kasolahang Sang Hyang Jaran. Sang Hyang Jaran karauhan raris macebur ring tengahing agni sané sampun kasiagayang. Gabungan tari kecak miwah api raris kabaos tari kecak api. Pangelola pertunjukan Déwa Darma maosang, sesolahan sané kasolahang ngabungang tari profan miwah sakral, kajangkepin banten upakara miwah pamangku. Sesolahan punika patut kasolahang nénten anutin pangrauh panonton. Indik arga tiket dané maosang, keni 12 sawilang wisatawan. Seka tari kecak api kawangun Désa Adat ring Januariné lintang, sané rauh saking pragina wreda miwah sané muda. Désa Adat taler sampun regenerasi pragina antuk kaderisasi, antuk namiang budaya miwah adat ring Batubulan. Sepi tamu atau tidak ada pun apa ya? Tetap kita jalan. Yang penting ada penonton, memargi sampun. Oh, iya. Kebetulan yang mungkin musimnya agak sepi, nah, kadang kalau memargi demen, gitu. Iya. Napi keunggulan seka kecak itu? Nah, niki kan tiang madué tari api, nika spesial. Mungkin jarang yang ada tari fire dance yang itu. Kapan dipentaskan nika biasanya? Tiap hari wénten. Oh, habis kecak? Nanti di sesi terakhir. Oh, sesi terakhir. Tari api. Tari api nika profan napi sakral, Pak Déwa? Ya, sakral. Karena ada rentetan ritual upacaranya kan, pakai pemangku juga. Oh, tapi bisa dipertontonkan? Bisa. Ya. Tapi kan tari api, bukan tari sanghyang, tari api. Oh, ya. Tari api namanya. Iya, tari api. Kecak. Lianan punika, wisman saking Jepang, Tsuchida miwah rabi, marasa bangga tur kagiat ngaksi budaya Bali. Ipun seneng ngaksiang tari kecak api, tur maosang pacang mawali rauh antuk ngaksiang seni inucap. 見に行きたいと思います。素晴らしかったです。Lagi? Gimana soal budaya Bali? すごく神秘的で綺麗でいいと思います。 Désa adat ring Bali, mangdané kréatif nyuguhang sesolahan mangdané sida munggah dados objek wisata. Yéning sampun madué ciri khas, para pamandu wisatawan maosang, tari kecak api Batubulan pacang dados pakét wajib majeng wisatawan ring Bali. Cueca, Bali TV. Pamiarsa, orti iwawu pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk pratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.